Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Yatay geçiş tarihleriyle karşınızdayız. Bu videomuzda yatay geçiş tarihlerini ilan eden üniversitelerin bazılarını paylaşacağız. Öncelikle arkadaşlar, yatay geçiş yönetmeliğinde değişiklikler yapıldı. Bu değişiklikleri videonun açıklama kısmındaki videodan bulabilirsiniz. Zaten kanalımızda da var. Onları detaylı inceleyiniz. Ayrıca üniversiteler tarihleri ilan ettikçe yeni videolar kanalımızda olacaktır. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Tarihlerle baş başa bırakıyoruz.